Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. «Илмуну чырагъы» деб аталгъан бериуюбюзню башлайбыз. Студияда бериуню редактору Къоркъмазланы Салима, звукорежиссёру Къобанланы Ансар. Къарачайда эм бек керекли, эм магъаналы, эм кёб хайырландырылгъан китабны соргъанда, къайсыны айтырыкъ эгиз? Тюздю, мен да ол китабны айтырыкъ эм. Сюйюнчлени Идрисни джашы Ханафий хазырлагъан «Къарачай-малкъар орус сёзлюк». Алтын мынчакъланы сууургъан кибик 30 000 къарачай сёзню джыйышдырыб, 830 чапрагъы болгъан китаб этиб чыгъаргъан адамны илму ишиди бюгюн хар къарачай юйдегиде хайырландырылгъан сёзлюк. Энди уа хар къарачайлыны хурджунунда айланнган китаб. Эльбрусоидни кючю бла сёзлюк электрон халгъа кёчюрюлюб, телефонунгу джангыз бир тиегин басханлай, къайсы сёз керек болса, аны чыгъарырча хисаб къуралгъанды. Къарачай тилден орусха, орус тилден къарачайчагъа кёчюрюлюб, ангылатыу, айыртыу магъаналары берилелле. Нарт сёзле, нарт айтыула, миллетни тилинде джюрюген сёз тутушла, сёз бёлекле. Айтыргъа, излеген сёзюбюз бла байламлы эм белгили айтыула, айтымла берилгенлери себебли, адам джангыз бир магъанасын билиб къоймай, къалай, къайда хайырландырылгъанын ангыларгъа хисабы барды, аны бла бирге сёз байлыгъын керелерге амал табады. Къарачайда, Малкъарда джюрюген адам атланы, тукъумланы къалай джазылгъанларын да табаргъа боллукъду мында. Аны кибик, джылланы миллетибизде джюрюген атлары, айланы, кюнлени атлары. Бюгюнлюкде биз да метр дейбиз ёлчелеген сагъатда, ёзге Къарачайны кесини ёлчемлери болгъанды: атлам, къары, къарыш, къулач, къычырым, сюем, эли. Излеб айланмай тынч табарча, башха джазыб къошханды китабха аланы да. Дагъыда талай илму ишинде. 1989-чу джылдан бери башха быллай китаб чыкъмагъанды Къарачайда. Ол себебден 30 000 сёзю болгъан бу сёзлюк бла 30 джылдан артыкъны таймаздан хайырланабыз. Айтыргъа, филология илмуланы кандидаты, Къарачай-Черкес Республиканы илмусуну махтаулу къуллукъчусу Сюйюнчлени Идрисни джашы Ханафий джарашдыргъан «Къарачай-малкъар орус сёзлюк» къарачай-малкъар тилни накъут-налмаз эсгертмесиди. Унутханнга къонгурау боллукъ, джангылгъаннга сюдю боллукъ, сёз бла ишлегеннге бетджан боллукъ, эслиге эсгертгенлей турлукъ ёлюмсюз эсгертме. Ана тилибиз ёлюмсюз болургъа Аллах кеси бир болушсун ансы. Аллай алимлени кючлеринденди ана тилибизни бюгюннге дери джашнаб, айныб тургъаны да. Аллай адамланы хурметлери, къоюб кетген илму, тин хазналары болушурукъдула энтда тилибизни сакъларгъа, унутулуб баргъанын ызына къайтарыргъа да. Ханафийча алимлени чыгъармалары этерикдиле аджашхан ана тилибизге джол усталыкъ. Гочеланы Софья да къошулуб хазырланнган бу сёзлюк кёб илму ишини бир кесегиди Сюйюнчлени Ханафийни. Аны профессорлагъа, доцентлеге, устазлагъа, баш билим алгъан окъуучулагъа, сохталагъа хазырлагъан китаблары, программалары, методика илму ишлери къарачай-малкъар тилни бюгюннгю джазма джорукъларыны тамалыды дерге боллукъду. Ала бла хайырланнганлай турабыз бюгюн-бюгече да. Ана тилни устасы, ана тилни устазы, ана тилни джакъчысы Сюйюнчланы Ханафий Къарачай-Черкес кърал илму-тинтиу институтда ишлей, джаш алимлеге да илмуда джол усталыкъ, устазлыкъ да этгенди. Мен кесим ол институтха кёб кере баргъанма. Ол кёзюуде институт правительствону мекямында болгъаны себебли, мен да телевидениеде ишлей эм. Арабыз 30 атлам, джарым сагъат бошлугъум болса да, ол институтха бара эм. Айхай да, акъыллы адамланы оюмларына тынгылагъан, алимлени илму ушакъларына къошулгъан бек сейир эди. Терен оюмлу алим кёб сейир хапарла айта эди. Илмудан, джашаудан да. Бизле, ол сагъатда джаш адамла, солууубузну алмай тынгылай эдик. Билимли адам, керти ишленмеклиги уллу адам, адебли, огъурлу адам эди Ханафий. Джандетли болсун, сау заманында кёб кере джаздырыб алыб, радио бла, телевидение бла да бере тургъанма Сюйюнчланы Ханафий бла ушагъыбызны. Уллу Хорламны 50 джыллыгъына атаб, 12-чи мектебни сохталарын чакъырыб, ветеран бла тюбешиу къурагъан эм телевиденияны студиясында. Андан бери 30 джылгъа джууукъ болду. 28 джыл. Ол телевизион бериуден бир кесегин алыб, радио бериуге къошханбыз, Ханафийни ауазын тансыкъларсыз деб. Сюйюнч улу нёгерлери бла орта школну бошаб, къууанч ингир этген кюнлерини тангы атаргъа башланнганды къазауат. Баш билим алыргъа хазырлана тургъан джашланы, къызланы нюзюрлери къалай оюлгъанындан башлайды хапарын ветеран. Ханафий, бу сабийле сизге тынгыларгъа келгенле, къазауатха къачан, къалай къошулгъан эгиз, бир айтсагъыз. Эски Джёнекейде 12 адам 10 классны бошаб, 1941-чи джыл, сабийле, июнь 21-инде бошап чыкъгъанларына къууанч ингир эте эдиле. Эртденбласына чыкъгъаныкъда, гитлерчи Германия бизни къралгъа чапханды, къазауат ачханды деп ачы хапар келди. Лётчикликге окъургъа, устазлыкъ окъургъа план салып тургъан жашла, къызла аны унутуп, къазауатха, аскерге барып, къралыбызны къоруулар акъыллы болдула. Ол мени бла окъуп чыкъгъан жашладан кёбюсю аскерге кетдик 41-чи жыл. Къазауат ма алай башланды. Сабийле, сизни бармы сорулугъугъуз? Къазауатны заманында къайсы шахарлада эдигиз сиз? Къазауатны заманында мен юйден Астраханьгъа кетгенем. Анда авиамеханикге окъугъанем 9 айны. Андан сора къазауатда фронтда болгъанма, Сталинградны къатында. Аэродромларыбыз элледе эдиле, самолётла ол сагъатда гитчечикле эдиле да, къырдыш жерден учаргъа мадарлары бола эди, къырдыш жерге къонаргъа. Ол себепден биз, немисле берлакъ келселе, артыракъгъа учуп, тюз жерде тюшюп, самолётланы жангыдан бомбала салып, мен механик эдим, пулемётларына къарап, топларына къарап ашыргъан эте эдик. Лётчикле барып, аланы, бомбаланы, затны немислени юслерине ата эдиле. Авиацияны къазауат этиую ма алайды. Сабыр, огъурлу адам, терен билимли алим, уллу ишленмеклиги болгъан мубарек инсан къазауатны ачыуун да сынап, кёчгюнчюлюкню азабын да чегип, дагъыда аллай бир ишни этерге къалай да къолундан келген эди. Бир адамны урунуу жолуна ол биз бериуню аллында сагъыннган сёзлюк бек уллу жюкдю, андан сора жукъ этмей къойса да. Ол сёзлюк а Сюйюнчланы Ханапийни жазгъан илму ишлерини 10-ундан бириди. Ол сагъатда излем тамам уллу болгъанды, ансы илмуланы доктору болургъа тыйыншлы эди. Ай, медет, дуниядан кетген адамгъа берилген адет жокъду илму даража. Сыйлы Къуранда жазылгъаннга кёре, адам кеси жашаудан кетсе да, ызындан сууаплыгъы баргъанлай тургъан затла. Адамла хайырланып турурча межгит, кёпюр, къую, жол дегенча затла ишлесе, неда ызындан садакъасын да бере турлукъ дин ахлу сабийле ёсдюрсе, аны кибик адамла хайырланныкъ, файда аллыкъ китап, илму иш жазып къоюп кетсе. Не жаны бла да сууаплыкъ ишлери уллуду тюзюуюн юйдеги ёсдюрген таулуну. Аллах буюрса, о дуниясы да ариу жандет болур. Сюйюнчлени Идрисни жашы Ханапийни жазгъанлары бла хайырланныкъ къарачай-малкъар юйдегиле кёп болсунла, ана тилибиз айнырлай, жашнарлай. Ана тилим сенде, сыйлы жерибизни жюреги сен, кегетли ийисли сёзлеринде халкълай турурбуз, сен турсанг эсен. Ана тилим, сабийлик тилим, ана тилим, кертилик тилим. Ана тилим, сабийлик тилим, ана тилим, кертилик тилим. Къурманайым, туугъан жерим, мен санга, сенсе бек жарыкъ кюн дунияда манга. Сенсиз насып жокъ хар керти адамгъа. Къурманайым, туугъан жерим, мен санга. Орайда-райда-ра, орайда-райда-ра, орайда. Орайда-райда-ра, орайда-райда-ра, орайда. Бар насып да сенсе дунияда манга. Къурманайым, туугъан жерим, мен санга. Сангырау болсам да эшитип турурма, чапыракъ тауушунгу кюз артында. Сокъур болсам да жашмай барырма, къызыл къанынг боялгъан жолларынгда. Орайда-райда-ра, орайда-райда-ра, орайда. Орайда-райда-ра, орайда-райда-ра, орайда. Сокъур болсам да жашмай барырма, къызыл къанынг боялгъан жолларында. Мен сени кечелеринги тюрсюнюн жюрютеме биргеме кёзлеримде. Адамларынг огъурлу ишлерин, кишиликлерин тутама кёлюмде. Орайда-райда-ра, орайда-райда-ра, орайда. Орайда-райда-ра, орайда-райда-ра, орайда. Адамларынг огъурлу ишлерин, кишиликлерин тутама кёлюмде. Сандарыбызда къан сени къанынгды, жюрек кючюбюзню алгъанбыз сенден, жюрегибизде жыр сени жырынгды. Дайым къутлайма мен кече да, кюн да. Орайда-райда-ра, орайда-райда-ра, орайда. Орайда-райда-ра, орайда-райда-ра, орайда. Жюрегибизде жыр сени жырынгды. Дайым Къатлайым, къатлайма мен кече да, кюн да. Сени кёгюнг хаман чууакъ болгъанлай, ахшы муратларынг баралла толгъанлай. Хорламдан хорламгъа таукел Перизатлай, бир кюнюнг биринден къууанчлы, Къарачай. О, къалай жашнап чагъалла тау эллеринг, жомакъгъа ушагъан сейирлик жерлеринг, жулдузла ичинде жарыкъ жулдузум. Ол сенсе, Къарачай, мени жюрек жырым. Жашаугъа хар суралла ёхтем таула, махтаулу уруна огъурлу адамла. Жарыкъ кюн къарайды санга сукълана. Жырлайма, Къарачай, мен санга къууана. О, къалай жашнап чагъалла тау эллеринг, жомакъгъа ушагъан сейирлик жерлеринг, жулдузла ичинде жарыкъ жулдузум. Ол сенсе, Къарачай, мени жюрек жырым. Нюр тёгеди сени къышынг эм жайынг, салам береме санга мен эртден сайын. Ышарып къарайды санга Толгъанай, сенсе жюрегими жырлатхан, Къарачай. О, къалай жашнап чагъалла тау эллеринг, жомакъгъа ушагъан сейирлик жерлеринг, жулдузла ичинде жарыкъ жулдузум. Ол сенсе, Къарачай, мени жюрек жырым. Жыйылгъанла бир тюз жолгъа иннетле, бир уллу юйюрде жашайла миллетле. Сюйген журтубузда бир-бирин ийнакълай, насыпха къанат къагъып баргъан Къарачай. О, къалай ариу жашнап чагъалла эллеринг, жомакъгъа ушагъан сейирлик жерлеринг, жулдузла ичинде жарыкъ жулдузум. Ол сенсе, Къарачай, мени жюрек жырым. Жулдузла ичинде жарыкъ жулдузум. Ол сенсе, Къарачай, мени жюрек жырым. тебя люблю. Мы всего лишь об одном молю. Мы любовью сына отвечай, ай, мой милый гордый Карачай. Мы любовью сына отвечай, ай, мой милый гордый Карачай. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат.